Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita mengalami masalah tangki air wiper cermin depan. Apabila kita pasang di saluran alur itu, dia akan tercabut apabila kita jalan jauh. Jadi masalahnya sangat mudah. Kita perlukan mounting tape size 1 inci dan gunting. Setelah itu kita ukur di tempat tangki air wiper cermin depan. Duduk, kita lekatkan mounting tape dan kita gunting di tempat yang hendak dipasang mounting tape. Setelah itu penutup mounting tape kita lepaskan dan tangki air wiper kita pasang. Ini agak lambat sikit, kita buka dia punya lapisan gam. Oke, lapisan mencegah gam melekat sudah terbuka. Kita masukkan seperti biasa tangki air wiper dan tekan. Oke, kerja selesai. Kemudian tangki wiper kita isikan dengan air yang ada dicampur sedikit pencuci piring ataupun sabun pencuci piring. Kita isikan satu botol. Oke, kerja mengisi air sudah selesai. Kita lanjutkan acara seterusnya. Kita akan coba start engine dan coba wiper. Itu dia. Kita terpaksa start engine dulu. Itu dia, wiper sudah berfungsi dengan baik sekali. Oke, jangan lupa langgan, komen, dan like.